Quando sorridi sei ancora più bella. Salvatore, sei molto gentile con me, mi sei anche simpatico, ma io non sono innamorata di te. Non me ne importa niente, aspetterò. Cosa? Che anche tu ti innamori di me. Ascoltami bene. Tutte le notti, quando finirò di lavorare, verrò sotto casa tua. Io aspetterò tutte le notti. Quando cambierai idea, apri la finestra. Solo questo, e io capirò. Tocco tu bocca. Con un dedo tocco il borde di tu bocca. Voi dibujandola come se saliera da mia mano. Come se per prima volta tu bocca se entreabriera. E mi basta cerrar gli occhi per deshacere tutto. E riconosci. Come se per prima. di la che mi mano ti dibuja. Me miras, di cerca me miras, cada vez más di cerca, e quindi giochiamo al ciclope, nos miriamo cada vez más di cerca, e i nostri occhi si agrandano, si acercano entre si, si superpondono, e i ciclopes si mirano respirando confondidos, las bocas se encuentran y luchan tibiamente, mordiéndose con los labios, apoyando apenas la lengua en los dientes, jugando en sus recintos donde un aire pesado va y viene, con un perfume viejo, y un silencio. Entonces mis manos buscan hundirse en tu pelo, acariciar lentamente la profundidad de tu pelo, mientras nos besamos, como si tuviéramos la boca llena de flores o de peces, de movimientos vivos, de fragancia oscura. Y si nos mordemos, el dolor es dulce, y si nos ahogamos en un breve y terrible absorber simultáneo del aliento, esa instantánea muerte es bella, y hay una sola saliva, y un solo sabor a fruta madura, y yo te siento temblar contra mí, como una luna en el agua. y yo te siento temblar contra mí, y oscura te siento temblar contra mí, y con una luna en el agua. en el agua, el agua al aliment Artягada, y yo te siento temblar contra mí. Grazie a tutti